Katowiczanie rozpoczęli mecz z Polonią tylko z jednym napastnikiem, Markiem Koniarkiem. Tomasz Moskal, najskuteczniejszy obok Wojciechowskiego piłkarz gości, który zdobył gola w jesiennym meczu między tymi zespołami, pauzował za nadmiar żółtych karnych. Stąd też w pierwszej połowie GKS nie stworzył wielu dogodnych sytuacji. Pięknym uderzeniem z ponad 30 metrów opisał się Sławomir Wojciechowski i była to w zasadzie najlepsza okazja Katowic w tej części gry. Polonia miała przewagę, lecz ani Arkadiusz Bąk, ani kilka chwil później Grzegorz Wędzyński nie potrafili pokonać dobrze broniącego Mariusza Luncika. Nie udało się to także Jackowi Dąbrowskiemu po solowej akcji. Do przerwy bez większych emocji, ale i tak niektórzy gasili pragnienie, tak jak były menadżer kadry, a dziś Aluminium Konin Edward Socha, który podglądał Katowiczan, z którymi jego zespół zmierzy się w ćwierćfinale Pucharu Polski. Trener GKS-u Piotr Piekarczyk, widząc, że w ofensywie Katowiczan niewiele się dzieje, wprowadził na boisko drugiego napastnika Marcina Polarza. I od razu przyniosło to skutek, choć nie w postaci gola. Najpierw w dogodnej sytuacji był Marek Koniarek, a potem właśnie Polarz, który po rzucie wolnym Wojciechowskiego powinien wykorzystać jedyny błąd Wojdygi w tym spotkaniu. Po trwającym blisko 20 minut okresie przewagi gości do głosu zaczęła dochodzić Polonia. Najpierw po za krótkim wybiciu piłki przez Preiksa i Tisa z dystansu strzelał wprowadzony w drugiej połowie Mariusz Pawlak, lecz Luncik potwierdził opinię dobrego bramkarza. W 69 minucie był jednak bezradny, a pokonał go ten sam piłkarz, który zdecydował o wygranej Warszawian przed dwoma tygodniami z Petrochemią. Grasz wyda z Mikulenas. Jego czwarty gol w tym sezonie po ładnym zgraniu piłki przez Marcina Żewłokowa załamał szkoleniowców Katowic, a Polonii przyniósł kolejne zwycięstwo. Kolejną uzyskaną różnicą jednej bramki, ale przecież przede wszystkim liczą się punkty, a tych Polonia ma coraz więcej i z meczu na mecz prezentuje lepszą formę. Ostatni mecz na Konwiktorskiej z Głoczną Bogotowo, jedyna bramka.